Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi zingnu Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin i Baibal cacang kaa thimmi von rel ta lai. Matthai a ngan 11 a hme 28 in khan ka van rel lai. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Kan relmi Pathian bia cungah amah Pathian lila nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka lung a lawm ngaingai i tu bantuk in caan ṭha ka hmuhmi hi Pathian thawngin a si i cu Pathian nih a hmanmi hna hika i nan committee nunphung le zatlang zatlang hna cung zongah khan tampi ka lung aa lawm. I nizan ah khan nikhat chung nunphung kong hna cu kan i ceihmai hna i cu zong cu lung a hmui ngaingai. Keimah ka saduhthah ahcun nihin hi cu nan biakinn ah hin i pum ning law thawngṭha kha ngai ve ning law ti kha keimah saduhthah cu a si. I kan pi le kan pu hi an bia an rak ser tikah hin an thiam ngaingai ka ti. Mirang nih wish an ti. Wish timi cu saduhthah ti an leh. Anmah te cun hman sa kan duhmi paohpaoh va thah khawh khi Laimi kan pi le kan pu nih hin rak duh bik cu si dawh cu si rua. Saduhthah timi hrimhrim nih khin cucu a van langhter. I sihmanhsehlaw tu bantukin hi nan pulpit thiang ah phungchimnak caan ṭha ka hmuh ca zong ah hin kaa lawm ṭhiamṭhiam ko ti zong kha van chim ka duh. I nunphung le zatlang nih caan nan van hman ni caan ah hin ka lung a van ka ton ngaimi cu kan van i thok ah khan Zophei holh in thlacam kha a si. Kha zong kha kan nunphung a simi kanmah kan Lai hawi nunphung a simi nih anmah holh tein khati Pathian an thangṭhatmi zong kha kha zong kha a sunglawi tuk hringhren ti zong kha keimah i ka lungput a si. Cun kan phun hawi a simi kan hika i pianist a kan tumpiakmi Sizang lei kan hawi zong nih khan Richard Pu Richard nih Lai ah pumhnak Khrihfabu ah piano an tumpiakmi hna zong kha a sunglawi ngaingai tiah khan ka ruah. I tunai i Sia Tluang Reverend Doctor, sorry, Doctor ka ti cang ti i tunai kan doctor pa nih khan ani cu doctor ti bak ka ti ko si i kan doctor pa nih khan a van chimmi kha tlawmpal te van remh awk ummi cu vei kha ka fanu kha MA a dih cang a ti ma kha kan i theih palh deuh rua ka ti. MA cawn aa thok ka te si i tlangval na num ahcun ngaknu zong a si ti zong kha ka van chim law law. A khan belte pe nga le le mah pariat a si i mah nak i a sang deuhmi a ngamhmi nan um ahcun mah zong cu vei ah amah nan kuat ngam lo zongah email zong keimah zong in van thok khawh si ko ti zong kha vei ah ka van thanh law law. I mah kong kha van chim law law ah khan a ṭha rua ka ti i fawinak in kaa cawmnak i ka ṭuanmi cu tunai i doctor pa chim bantuk khan San Jose State University timi ah khin Language and Language Development timi department ah lecturer ka ṭuan lio a ṭuanmi ka si. I San Francisco Bay Area Christian Fellowship timi zong ah mah cu minung tlawmte kan si i tunai nan choir a sami kha kanmah kan chungtel dihlak nakin nan tam deuh. Ni cu 30 hrawng kan si. I mah ahcun pastor zong cu ka ṭuan ve. Hi ka in nan chungtel a simi Pu Kep Ling nih cun nan min hi tang cheu nih cun an ban lai lo, tang hnih tal nih cun an cawn hau a ti. I tang hnih cawnnak kan ser sual ahcun kan min hin aa thok te men ko lai. Nihin an i pumhmi hi a nuam ngaingai. Keimah zong hi Lai thuam bak hin ka van nan van ka thomh ve i hi zong hi ka lungsi taktak. Lai rim a hmui Pathian kan thangṭhatnak ah Lai rim te kan hmuitermi zong hi hihi lawmh a um tuk ti zong hi van chim ka duh. I lawmhnak van chim lengmang khan cun a dih khomi a si lo caah khan lawmhnak kong kha cu mah ti khan van sung van dong seh law. DC lei ah khin an chim tawnmi cu phungchim a tawimi cu mi lunglawm an va si dah an ti. Zeicahtiah thiah ṭhan an si lai an ti. ICBC phungchim thiah ṭhan ding hi cu a fawimi cu si lem rua lo. Cucaah cun kei cu vei DC lei in phung kha zulh kaa tim tuk lo. Nan bulletin hi zulh kaa tim. Nan bulletin hi nazi pakhat in pali tiang an ti i atu hi nazi pakhat le minute 20 caan ka nei tinak si. I aa hngilh pahmi nan um zong le ti khan vei ah nan rak i hngilh pah te ko lai. I ni ni kan i ceihmai ding i kaa thimmi Baibal cacang hi Jesuh seihnam tiin kaa thim i cucu nihin ah hin ruahṭi ding in sawm kan duh hna. Anthropologist timi minung kong a hlathlaimi pawl nih hin zeitindah an ti ti ahcun miphun kan sinak hi kan nunpimi a si. Kan pi le kan pu lawng nih an kan rohmi a si lo. Cucaah cun kan miphun sinak hi a zeizong zate in kan nunpi lo a si ahcun cucu kan miphun sinak cu a thi khomi a si ti kha an kan chimh lengmangmi a si i cucu a dik zong a dik ngaimi a si. Cucaah cun hi ICBC Khrihfabu nih nunphung le zatlang nan ti i kan miphun sinak Pathian nih a kan pek vemi kan miphun sinak nan sunhlawihmi nan cawisanmi hi a biapi ngaingai nan nunpimi hi a sunglawi tuk hringhran ti kha hi nihin ni nan tuahmi ah hin a lang ngaingai ti kha a lang. I cucu nihin ni nan tuahmi kong he khan von si selaw nihin ni kaa thimmi Baibal cacang tu cu Bawi Jesuh nih a kan kamhmi a seihnam kong kha kannih nih kan ceihṭi ding ah hin von sawm kan duh hna. I PowerPoint hi keimah nih control lo i e ka lawm. Tunai i hla solo a kan sakpiaktu Pi Parmen Sung i hlasakmi kha ṭha tuk hringhren a bia zong a ṭha a hla zong a hla zong a ṭha a saktu zong a satu zong kha aw zong a ṭha a thiam zong a thiam lawmh um tuk i kha hla a bia kha ṭha tein nan ngai maw ngai lo dek kha hla a bia chung hrimhrim ah khan Laimi i kan khuasik kan khuasak tintuknak i kan re a theih ning kan tha a bat ning kan thil a rih ning kong kha cucu kha hla hrimhrim ah khan a von langhmi hi nihin i nan sin i kan i ceihmai dingmi aa thawknak ca ding ah hin lam a kan hruaitu a si caah hin kha hla kha a satu siseh a hla a phuahtu siseh an cungah kaa lawm ngaingai. Cuti thilrit a phurmi lungre a theimi cu Bawi Jesuh nih khan a kan sawm. I nihin i kan relmi ah khan mah cu a lang. Thilrit a phurmi ka sinah ra u, dinnak nan hmuh lai. Hi hi tlawmpal te keimah nih ka von remhmi si nan thlarau caah dinhnak nan hmuh lai. Cucu Mirang nih an leh ning kha zulh in mah te cu ka von pehmi a si. I rethei timi hi Laiholh ah hin holh hlun ngaingai si dawh a si. Zeicahtiah cun re timi hi Laiholh ah hin kan hmang ti lo. A sullam ngaingai zong hi kan thei ti lo. I ka re ti hi a thei timi lawng he hin a sullam a nei. I holh kan hman lengmang i aa thlen pah lengmang tikah hin zeidah a cang tawn ti ahcun a cheu biafang pawl hi anmah lawng in sullam an nei tawn lo. Ziatiah cun anmah lawng sullam kha an thlau i anmah he a kalṭimi lawng nih khan kha sullam kha an neihter tawn. Cucu Laiholh zongah hin a um len. Hnahchuah ti ti hna hi hnah timi khi a sullam a um ti lo. Thinghnah khi cu a si bal lai lo tiah ka zumh ko. Chuak timi lam kha cu a fiang. Cun daithlang ti hoi hna hi cu a dai a si zongah a thlang a si zongah hin a pahnih ning hin pakhat tete cun sullam an nei ti lo. An pahnih an i fonh lawnglawng ah hin sullam an nei. Laklawh timi zong hi cu ṭhiamṭhiam cu a si. I rethei zong hi cucu a si ve. Thei lam hi cu theihnak timi verb kha a si ko i re timi tu hi cu zeidah a si timi hi a fiang tuk lomi khi a si. I hi re hi zeidah si dawh ngai a si ti si ahcun kan pipu hna nih an rak hmanmi kan pum chung i thilri pakhat khat hi sisalaw a lo ngai tiah ka ruah. Kan lungthin sining maw zei si maw mah khi lawhter ngai ding cu lawh ding khin keimah nih cun ka ruah ngaimi si. I cucu zei he dah law tiah cun lung ka lung a hring hei ti te hna ka lung a tling ti te hna kan hmanmi he khin aa lo ngaingai. Ka lung a hring ti hoi hna khi van ruat u law Mirang holh in leh ahcun hna hnok ngai ding khi si. My heart is green hei ti si hnga. Kawl holh in cun ah kan zum deuh lo ti ah kawl mah kawl pa hi cu ka zum deuh lo ti cun ah di kong di kong ti si rua lo um, di lu uh, sai hna long singkare ti si ko. Lai holh in cun ka lunghring ti cu ka zum deuh lo ti khi si. Asinain ti khan aa fonh ti khan sullam a nei. Cucu uh, linguist pawl nih psychocollocation an ti. Hi kan pum i a cheukhat kan thil pawl le kha verb le adjective bantuk kan fonh tik hna ah khan khakha sullam a neimi kha psychocollocation timi cu an si. Orkhu timi nai na hi khuaruahhar ngaingai si. Mah pa hi orkhu tuk ti ahcun his throat is smoking kan ti hnga ma? E Laimi nih hin vei rawl chuan hi a rak hmang ngaimi kan rak si ti cu a fiang ngai i rawl chuannak pawl cun mei a khu ti kha si ko fawinan cun i a or nih rawl a chuan a or nih rawl a chuan khawh peng a si ahcun a or kha meikhu a chuak peng i i zeipaoh ei khomi kha a or i rawl a chuang kho pengmi kha cun si ko e kha kha or khu kan ti mi hna cu ma cun a thok ṭheo lai ti kha zumhnak ka nei. A tha a thu timi zong hi khuaruahhar ngaingai si ko. Hi kan tha hi uh, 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 vein kan ti lai maw? Uh, hi kan vein hi his vein is stink kan ti lai cu te Mirang holh cun uh, tu ta i uh, zei kan ti hnga nan de kan hei ti hnga ma thu ti cu ma kha rian tuan huam lo ti khi si. E khakha cu ka van hrilhfiah duh ti lai lo. I Lai nih hin mah kha van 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 chia ta rih law. Ka lawm. Laimi nih hin lung le thin hi a pahnih te hin kan neih hna. I Kawl nih khin pakhat lawng an neih. Cucu nan ka zum men lai lo. An biafang ah khin a lang. Annih cu a te hna lung an ti. A te cu thin khi si. Hnalung ti cu pahnih ti si ko. Cucaah cun kannih Laimi nih thin le lung ti a pahnih te kan neihmi khi annih cu thin lawng khi pahnih in kan nei rua ti an ruah. An holh ei a langmi ah mu. I cucu nizan ah khan Pu Cung Hnin nih Lai kan pu le kan pi le kan pu hi scientist dawkaw an rak si ti a kan chimmi ah khan mah cu ka lung khi a chuak ngai. Laimi nih hin kan pum chung thil ummi zong hi fiang te hin scientist pawl bantuk hin kan rak theih ve hrimhrim ko timi kha cucu a lang. I cu re a theimi hna miphun cu kan Bawi Jesuh nih hin tunai i kan relmi ah khan dinhnak kan pek hna lai ti kha a kan kamh. Cu kan hmuh dingmi dinhnak kong cu hmasat bik ah hin von ceihmai ta ding hi sawm kan duh hna. Falam Baibal thiang ahcun colhdamnak ka lo pe ding, colhdamnak nan ngah ding a ti. Lai Baibal thiang ahcun dinnak kan pek hna lai, dinnak nan hmuh lai a ti. Cun Kawl nih cun ngah tin do i seih hna long di tetta chin ku yah ling mi a ti. Cun English nih cun you will find your rest for your soul a ti. Kawl le Mirang hin i lo ngai. I mah hin Kawl le Mirang hi a tling deuh ngaingai rua tiah hin keimah nih hin ruahnak ka nei. I zeicah tiah cun Lai holh i kan lehmi ah hin thlarau le lungthin hi aa ṭial chih lo i aa ṭial chih lo zong ah hin kan lung a pian ca zong ah hin a si khomi zong a si ko. Asinain Mirang le Kawl ah cun hihi a pahnih te hin aa ṭial chih. I cucu zei bantuk dinhnak dah a si timi hi kha an ṭial chihmi nih khan a langhter ngai rua tiah ka ruah. Thil pakhat hi zei a si ti kan dothlat tikah hin a biapi ngaingaimi cu zeidah a si lo ti zong hi a biapi ngaingai ve. Laimi ka si na ti le cangka in Kawl ka si lo ti zong kha a si ve. Midang ka si lo ti zong kha a si ve. Cucu a biapi ngaingai rua tiah ka ruah. I hi kan Bible nih a chimmi keimah i ka ruah vemi ahcun dinhnak a ti tikah hin nan taksa le pumsa dinhnak a si lo timi kha Mirang le Kawl Bible caah khan cun a um. Cucaah hi Bible cacang nih a chimmi ah hin thlarau ca le lungthin dinhnak hi a biapi deuh in hi Bible cacang nih hin a kan cawnpiak rua tiah zumhnak ka nei. Cu kan Bawipa nih a kan kamhmi dinhnak cu zeitindah kan hmuh lai? Kan Bawipa nih hin thil pathum tuah ding a kan fial i cu thil pathum a kan tuah ding a kan fialmi cu ruahṭi dingin von sawm chap kan duh hna. A pakhatnak ah ka sinah ra u a ti. Dinhnak kan hmuhnak ca dingah cun Bawipa sinah kan kal kha a hau hrimhrim. Kan thlarau ca, kan lungthin ca dinhnak kan hmuhnak ca dingah hin Bawipa sinah kan kal kha a biapi ngaingai. Pumpak in kal khawh a si ko, thlacamnak in kal khawh a si ko, nifatin kan nunnak in kal khawh a si. Nifatin kan tuah dingmi zong a si. Cu lawng si loin a bu zong hin kan kal ve hrimhrim ding a si. Colossian a ngan pakhat a hme 18 i kan hmuhmi ahcun Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu kha a si a ti. Khrihfabu hi a lu hi Khrih a si i cucaah cun Khrihfabu kan kalmi hi Bawipa sin kan kal kha a si ve hrimhrim. A bu zong in kan kal hrimhrim dingmi hi a herhmi a si. Cun a pahnihnak ah a chimmi cu ka seihnam kha i bei u ti Laiholh in cun. I seihnam timi hi hika hin Mirang holh i aa leh ning ahcun yoke ti a si. Falam holh in cun kawn ti a si. Kawn timi cu tunai khan ka pa Van Lian pa ka van hal i kawn timi cu hngawngkol kan timi khi a si ko lo maw ka ti a si ko a ka ti ka lawm ngaingai. Seihnam hi minung pakhat lawng nih bei deuh a si. Sinain hngawngkol timi cu minung pahnih nih bei khawhmi kap le kap hnih in kap hnih in phorh khawhmi le kalpi khawhmi a si ti kha hika ah hin a lang. Mah hi yok cu a si. I a hngawngkol khi van zoh ko hna u law kap hnih in a ummi kha a si. Tunai kan salai a khan tlawmpal te van kal ṭhan ta usih law ka lawm. I hika hin nan thilrit kan lakpiak hna lai a ti lomi zong hi kan i ralrin awk ah hin a biapi ngai tiah ka ruah. Minung tampi nih thilrit kong kan chim tikah hin kan thilrit kha kan i ṭhumh lai i kan thilrit kha Bawipa nih a kan lakpiak lai i thilrit kan nei ti lai lo i zaang tein kan kal lai ti hi kan ruah sual tawn rua tiah ka ruah. Kan Bawipa nih hin nan thilrit kan lakpiak hna lai a kan ti bak lo. A timi cu ka hngawngkol hi i phor u a ti. Kan dinhnak kan hmuhnak ca dingah hin thil phorh a kan fial. Hngawngkol, Bawipa hngawngkol hi phorh a kan fial. Cucu kan Baibal ca i aa ṭial ding te hi a si ko. Cu hngawngkol phorh cu zeidah a si timi hi nihin ah hin ṭha fak deuh in ruahṭi ding hi sawm kan duhmi hna a si. I tunai i kan caw pahnih hngawngkol kha von kan langhter piak ṭhan law. Hika hin nan hmuh ko i Yok timi hngawngkol cu minung pahnih silole saram pahnih nih phorhmi a si. I khi saram pahnih khi zoh hna u law pakhat khi der ngai selaw pakhat khi ṭhawng deuh selaw a ṭhawng deuhmi pa nih khin khi an phorhmi khi tam deuh kha a kalpi lai ti kha a fiang ko. A ṭhawng deuhmi caw nih khin thil an phorhmi kha tam deuh kha thazaang a chuah lai ti kha a fiangmi a si ko. Cucaah hika Baibal cacang nih hin a kan cawnpiak rua ti ka ruahmi cu ka hngawngkol hi phor u a ti tikah hin khattalei ah hin nanmah nan si lai i khattalei ah hin keimah ka si lai ti hi kan Bawipa nih hin a kan cawnpiakmi a si rua tiah zumhnak ka nei. Kan Bawipa he kan phorhṭi, kan kalṭi cang ahcun kan phorh khawh hrimhrim lai. Kan thilrit le kan lungretheihnak hi kan phorh khawh hrimhrim lai ti hi nan zumh cio lai ti zongah zumhnak ka nei. Cucu mithiang Paul nih cun hitihin a chim rua tiah ka ruah. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna a ti. Bawipa he a phorh a si ahcun zei bantuk thil paoh kha a kal ko ti kha Paul nih hin a kan cawnpiak. A zumh zong a zumh. Cucu zeitindah kan phorhṭi lai ti hi tlawmpal te van chim ka duh. A biapi bikmi cu a ṭhawng deuhmi, kanmah nakin thil a ti kho deuhmi kan Bawipa a kar hlan ning khan kan kar hlan ve kha a hau. A ṭhawng deuhmi a kar hlan ning in kan kar hlan lo ahcun thil kha a kal kho lai lo. Cucu a fiang ko. Ziahticun a hngawngkol kan phurh ve cang hnu ah khan cun kha kan Bawipa i a ṭhawn ning a kal ning khan kan kal ve hrimhrim kha hau ti kha mah nih hin a kan cawnpiak rua tiah ruahnak ka nei. Nan theih cio lai Fanny Crosby timi hi minthang ngai Pathian hla tampi a phuahtu a si. Blessed Assurance timi khi amah phuahmi a si. I Benny Crosby hi a mit a caw. A mit a cawtnak sullam cu a ngakchiat lio ah hin a mit hi tlawmpal te a rak fak. Cu a mit a fakmi cu doctor pa nih lukmalak in ṭhat sasai loin a zoh ruangah a mit cu a caw thai. Cu doctor pa zong cu aa chiar ngaingai. Ka thih tiang hi keimah le keimah hi kaa ngaithiam kho lo ti kha a chim. Asinain hi Fanny Crosby nih cun a si lo dah kaw hi ka mit cawt ruangah hin dawh kaw Pathian lei ah hin kaa naih deuh ve. Pathian lei i sang deuh i naihniam deuh i ka um khawhnak hi hi ka mit cawt ruang han dawkaw a si ve ti kha Benny Crosby nih hin a chim an ti. I cucu Blessed Assurance timi hla ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca ti kan sak lengmang mi caang thumnak ah khin fiang ngai in a lang. Amah duhnak zulh dinnak a si timi kha mah hi Benny Fanny Crosby nih hin a hla in ṭha tein a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. Cucaah cun hihi Pu Richard nih khan a cungah hin van kan kaipiak law vei ah sau tuk kan van dir cang caah khan kan van ṭhut cang caah khan dir le ṭhut zong ka palh dih cang. Kan van dir hna lai i a caang thumnak le chorus khi von sak ṭi ding in sawm kan duh hna. Kan dihlak dir hna usih. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Khin zoh in ka hnga zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak i kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan. Kan dihlak ṭhu hna usih. Ka lawm ngaingai. Mah nih a von kan cawnpiakmi cu a ṭhawng deuhmi kan Bawipa zulh in kar kan hlan ahcun kan thilrit kan phurh ṭimi nih kan Bawipa nih kar a kan hlanpi caah hin zei bantuk lungretheihnak zong zei bantuk thilrit zong kan phurh khawh ko lai timi hi a hla hrimhrim khan a kan cawnpiak. Cun a pathumnak ah kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu amah nawl cawn ding kha a si. Kei cu mi nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u a kan ti. Nunnem timi hi nun a hrang lomi khi an si an ti. Phun kong he an chim bal tuk lo nain kei hi cen hrang ka si i kan hnu lei ah khan hi ka i phung a chimmi kha sia hlah Dr. Hla Ong kha cen ngam a si. Cen hrang hen rak hrang deuh rua an nih kha a hnu ahcun kan hrang ti lo tinak ah cen ngam an i ti. I nunnem timi cu a fawinak an chim ahcun an sin i kan tlonlen tik an sin i kan um tikah kan tha a dammi khi si ko. A cheu cu mi kan sin an rat tik selaw kanmah anmah sin kan kal tik zong khan kan khing a rit tuk kan tha a dam lo tuk. Sihmanhsehlaw nun a nemmi sin kan um ahcun kan tha a dam, kan khing a zaang. Cucu kei cu nunnem ka si a timi kha a si rua tiah khan ka ruah. Cun a pahnihnak ah toidor ka si a ti. ICBC nih hin nan biakinn luhnak ah khan magazine ṭha ngaimi nan chuah i mah cun toidornak kong hi tlawmpal te ka ṭialmi a um ve. A relmi zong nan rak um men lai. Laimi kan pi kan pu pa hna hi hi toidornak concept toidornak lungthin lungput kong hi a lung a rak piang ngaimi an si tiah zumhnak ka nei. Cucu kan holh ah hin a fiang. Van ruat hmanh u, dor timi sullam hi. Dor timi cu thingkung tangah kan i dor kan ti ahcun kha thingkung nih a kan phenhmi kha kan lung a tling. Pathian tangah kan i dor kan ti si ahcun Pathian nih a kan phenhmi a kan huhphenhmi kha kan lung a tling. Kaa toidor na ti ṭung i mi nih an in phenhmi na lung a tlin lo si ahcun khakha cu toidor timi sullam a biafang a sullam hrimhrim nih khan mah kha naa palh. Toidor timi cu mi tang i na um i mi nih an in phenhmi na sia a rem lo zongah na sia a rem zongah khakhan na cohlanmi kha toidor timi cu a si tiah ka ruah. Cucu kan Lai holh nih hin kan Lai phung kan pipu hna zong nih hin an rak neih cang. Cu lungthin zong cu an rak uar cangmi a si ve. I hi Baibal cacang hi a biapi ngaingai in Paul nih hin a chim ṭhan ve. 1 Corinthian a ngan 11 a hme pakhat ahcun hiti hin a ti. Cucaah kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong nih ka nawl kha i cawn ve u a ti. Bawi Jesuh Khrih a nunnemnak le aa toidornak kha Paul zong nih khan a cawn i cu a cawnmi cu zumtu hna zong nih hin cawng ve u a ti. Paul nih hin ah tlawmpal te van kir ṭhan ta lo. Paul nih Bawi Jesuh ka cawnmi bantukin ka nawl hi ka cawng ve ti tikah hin ka lungthin i a van chuak ngaimi cu ziah Paul lawng cu kan cawn hnga? Zumtu dang zong pei cawn khawh si ve ko hi ti hi ka lung ah an chuak ngai. Paul zong cu kan cawn ko lai, Bawi Jesuh Khrih nawl zong kan cawn ko lai. Asinain Paul nih Bawi Jesuh Khrih nawl a cawnmi kha kan cawn ding a si ahcun Bawi Jesuh a zummi kan upa hna Bawi Jesuh nawl a cawngmi kan upa hna i an nawl zong hi kan cawn ve ding a si ko lo maw ti hi cucu ruah lo awk a ṭha lo. Nan Khrihfa chung hin hi ka kum chung le kan hnulei ka rat chungah hin cawnmi ka nei. Pakhatnak cu nizan ah khan ṭhutpinak ah hika i nan pastor Reverend Dr. Hre Kio he mithi ṭhutpinak ah kan i tong. Zanlei pahra pariat a si cang. Zing pariat zing pahra khan an chuak cang. Pariat ah khan a bami a lo rih lo. A kum cu kan hei chim duh hna lo nan theihmi si ko lai. Khakha i cawn awk tlak ngaingai a si. Kan i cawn ding zong a si. Pathian rian ṭuannak ah khan lungthin damnak a hmu. A lungthin dinhnak kha Pathian rian a ṭuannak ah khan a si. Kan hnulei ah khan cucu pakhat kan hnulei ah khan hika hin kan i pum i mah kan i pumhmi kha Rasu reunion ti si i Rasu ti cu Lai holh in cun caw le caw an i su tinak khin nan ruah sual lai mah cu a si lo. Rangoon Art and Science University ti si. Mah ah khan kan donghnak zan ah Zingzing pa Pu Cung Bik nih bia a kan chimh. America ka rat tikah hin keimah ca ka chungkhar ca hika ka community ca hin tin rian hi ka ṭuan ve ko e hitin ma ka dongh te ko lai ka ti a ti. Asinain atu rasu nih hin Laimi le Lai miphun caah rianṭuan nan i timh a si ahcun nan i khinhmi paoh hi kaa khinh ve lai. Kan i khinh ṭi ding, rian kan i khinh ṭi ding a si ahcun nan i khinhmi hi kaa khinh ve lai tiah a kan ti. Rian khinh kha lungthin damnak caah a si ti kha a fiang. Rian ṭuan i retheih kha lungthin damnak caah a si timi kha zingzing pa chimmi ah khan a fiang. Cucaah cun rian Pathian rian kan ṭuan ti tikah hin kan i khinhmi hi a ngai tak ti ahcun kan lungthin damnak dinhnak kan hmuhnak a si ve. Ka caan hi tam tuk tang rih cucaah cun tlawmpal te side track ka van tuah ta lai. Aa pehtlai tuk lomi. Ida si ti ahcun nizan ah khan nunphung le zatlang ah bia kan i ruah hna i mah i kan i ceih tawnmi kan i ceihmi cu biahalnak a biapi ngaingaimi zong a si. Zeidah si ti ahcun hika first generation a phanmi nu le pa nih kan fale he hin kan i hlat chin lengmang ṭung. Zeitindah mah hi lam kan sial lai, kan i pehtlaih lai ti kha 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 kan ceih. Hohmanh nih khan a dikmi answer a phi kha bialehnak kha kan nei kho lem lo. Keimah i ka ruah ngaimi pakhat ka lungmah din a chuak ngaimi cu kan fale hi America ah hin support hi a duh ngaingaimi lentecelhnak hi a duh ngaingaimi an si hna i hi kan fale lentecelh an tuahnak ah hin nu le pa hi vaa tel kho ve usih law basketball team hna khin i tel hna selaw cu ahcun nu le pa nih khan an basketball puai hna kha va zohpi hna usih law bawlung an chuihnak ah nu le pa nih va zohpi hna usih law kha khan kan fale he pehtlaihnak kha kan nei deuh kho deuh hnga ma ti hi ka ruat. Zeicahtiah kan fale nih hin social burden timi an phurh ve. Sianginn an kainak ah basketball team zong cu tel an duh. Bawlung team zong cu tel an duh. Asinain an hawile pawl kha an nu le pa nih ṭha tein an rak zohkhenh hna. An mirang holh cun an rak support hna. Kannih nih kan support ve hna lo si ahcun kanmah le kan fale pehtlaihnak kha a zor lai ti cu a fiang ko. Cucaah cun kha nu le pa nih thilrit kan phurhmi kha a ngai tak ti ahcun kan fale he pehtlaihnak a ṭhawntertu kha cu a si ve. Kan fale he pehtlaihnak a ṭhawn tikah cun kan fale kan ruah tikah kong kan ruah tikah dinhnak kan hmuhnak cu a si ve hrimhrim tiah zumhnak ka nei. Tunai ka van chim cang kha kan pa a kum upa cangmi retheih in zarhteni ah nazi pahra in zan pariat tiang Pathian rian a ṭuan komi kha mah kha pehtlaihnak a neih ruangah khan a si. A ṭuanmi, a ṭuanṭimi a bawipa he pehtlaihnak a neih ahcun kha a bawipa he zong khan an i naih timi cu a fiang. Kan fale he tuahṭimi, ṭuanṭimi kan neih a si ahcun kha kan i pehtlaihnak hrimhrim zong kha a fek ve hrimhrim lai. Cucaah cun nu le pa nih nan i manh lo karlak zong khan kha nan fale i sianginn an kainak ah maw, support an tuahnak ah maw, zeizong ah khan nan i tel dingmi hi hika ram ah hin a biapi ngaingai tiah zumhnak ka nei. I ka van kal thluahmah i mah i lungretheihnak kong i a chim ngaingaimi Rick Warren timi pa kong hi tlawmpal te van chim ka duh. I Rick Warren hi Falam holh in khin cun an lehmi cauk pakhat um. Hika zong an phung a chim bal ko lai. Reverend Lai Halkha holh in cun Run Cung Mang an ti. E anmah Falam in cun Run Cung Mang an ti. E amah i a ti ve ning ahcun Hakha holh ah hin ka min hi a ṭuṭet a ti. A kai cu mu Run Cung Mang kan ti. Falam holh ah khi cun a ṭuṭet lo. Amah timi bak si ma cu. I mah kha Sia Run Cung Mang nih khan the promise feel the purpose of living timi khi Rick Warren nih a ṭialmi hi a leh a min kha tu nih ah khan ka van cing deuh lo. I Rick Warren nih article pakhat a ṭialmi pakhat cu How do gentleness and humility reduce stress a ti. Lungretheihnak hi zeitindah toidornak le nunnemnak nih hin a zorter timi kha a chim. Mai a chimmi a dik ngaingai ti an ruah ciomi cu i uarthlannak le lungrang tukin thil tuahnak hi nih hin lungretheihnak le thinharnak hi a chuahpi tawn tiah a ti. Cucaah cun nunnemnak le toidornak nih hin lungthin damnak hi a chuahpi hrimhrim ko ti hi kanmah miphun lawng si lo zongin midang miphun zong nih hin an cohlan ngaingaimi a si. I Reinhold Niebuhr timi hika American theologian pa nih hin minthang ngaingai in thla a rak cammi a um. Cu a cammi cu hitihin a si. Maw Pathian, thlen khawh a si lomi thil hna kha an sining in ka cohlan khawhnak hna hnga na vel in kan bawm ko. Thlen a herhmi thil pawl tu cu kan thlen ngamnak hna hnga ralṭhatnak lungthin kan pe ko. Cu thil pahnih an i dannak hna zong thleidan khawhnak caah fimnak kan pe hram ko tiah thla a rak cam. Cucu lungthin damnak caah hin a biapi ngaingaimi thil a si ve. I ka biadonghnak ah tuanbia pakhat te va kong tuanbia pakhat te in ka bia van donghter ka duh. Hlan lio caan ah hin va hi thla an rak nei lo ti a si. Tuanbia si ca khan mu kha cu tuanbia kha cu kha kha si ko. Thla an rak nei lo i voikhat cu Pathian nih khan va pawl kha au hna i khah va pawl nan nih hi ke hnih lawng nan si vok te pawl ui te pawl cu ke li an si vei thla pahnih nan kan pek hna lai i nan phorh lai ti hna ti si. E va pawl cu meeting an tuah i annih hi an rak America phan balmi zong si men lai. An ti Pathian kha an i cei ah si ahcun Pathian kan nih hi kan hnih lawng kan si thil phorh le na kan fial vok te hna hmanh thil phorh na fial hna lo na kan pek dingmi thla hi ritha na ngah ma an ti ti si. Eh Tuluk dawr cu si rai lo dah Messi te hna JCP hna te Crocker hrawng hrang khi si lai cu. A ngah ko nan duh lo hra dah cun nan ka return khawh ko a ti hna ti seh. I Pathian nih cun va cu thla cu a pek cio hna le anmah le tawk cio in thla cu cuticun an i phorh cio. Thla cu an phorh tikah an thla cu an phorh ka cun an sia a rem lo ti si. An phorh bal lomi a si ve caah khan an sia a rem lo i an cawl. An cawl an cawl deuh poah ah khan an thla nih khan a cunglei ah khan a kaipi hna. Pathian nih a hal hna. Zeitin nan thla cu nan duh lai ma duh hlah? Ah, kan duh ko lai. Kan i chiah ko lai. Ziah ti ahcun kan cawl poah pei a cunglei ah a kan kaipitu nangmah naih ah a kan kalpitu an si cu tiah an ti ti si. Va nih hin atu ahcun an thla an phorhmi khi kan phor tiah an ruat ti men lai lo. Thilrit a si hnga ma ti an rak ruahmi kha an ruat ti lai tiah ka zum lo. Ziah tiah cun an thla kha an caah khan san a tlai tukmi a rak si. Ka slide kha van kalter law. Cucaah cun Bawipa rian kan ṭuan i thil rit kan phorhmi ti kan ruahmi hi kan thla an si ve ko, kan thla an si kho ve ko ti hi zumhnak ka nei. Bawipa nawl kan i cawn i kan thilrit kan phor a si ahcun kan phorh a zan lawng si loin Bawipa nih a kan phorhpi caah kan phorh le phorh lo hmanh hi kan i hngal lo kan i hngal lo kho ko ti hi ka ruah ning a si. Va nih an thla an phorhmi khi an i thei men lai lo. Cu bantukin Bawipa he kan thilrit kan phorh ahcun cucu kan thilrit phorhnak in daihnak kan hmuhnak cu a si ko rua tiah ka ruah. Cu nih cun Bawipa lei ah tam deuh zong in a kan neih cinter lai ti kha zumhnak ka nei. Cucu a donghnak ka salai kha van ka chiahpiak law. Cucu Bawipa nih a kan pekmi dinhnak cu a si rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun kha kan phorhmi thil kha Bawipa he kan phorhṭi i cu kan phorhmi hmanh kan i theih ti lo, a lam a kal ko, kar aa hlan ko si ahcun cucu dinhnak hmuh cu a si ko lo maw ti hi zumhnak ka nei. Cucaah nihin hika i ICBC unau hna, Bawipa he thilrit a phurṭimi Khrihfa hawidawt hna, Bawipa zingnu Pathian nih dinnak dinhnak in pe hram hna seh ti hi a donghnak i kei ka thlacam a si. Tampi ka lung aa lawm.